Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Di video kali ini Bunda akan kembali berbagi salah satu cara mengatasi batuk dengan menggunakan lengkuas. Caranya, pertama-tama kita pilih dulu batang lengkuas yang sudah besar. Kemudian ujung dari batang lengkuas itu bisa kita potong. Setelah kita potong, kita bisa siapkan satu buah plastik. Kemudian plastik ini bisa kita ikatkan di ujung batang lengkuas yang sudah kita potong. Kita ikat dengan menggunakan tali, bisa menggunakan tali rapia. Selanjutnya, setelah kita ikat, kemudian batang lengkuas yang sudah kita ikatkan dengan kantong tadi kita ikat kembali, kita tarik agar batang lengkuas tersebut menunduk ke arah bawah, agar nanti cairan dari batang lengkuas tersebut dapat ditampung di dalam plastik yang sudah kita ikat. Selanjutnya kita diamkan dulu selama 1 malam. Setelah kita diamkan selama 1 malam, kemudian keesokan harinya kita bisa lihat apakah ada air di dalam kantong plastik yang sudah kita ikatkan di ujung lengkuas tersebut. Nah, air yang ada di dalam kantong plastik inilah yang bisa kita manfaatkan untuk mengobati batuk. Selanjutnya, kita bisa langsung meminum air dari batang lengkuas ini untuk mengobati batuk. Sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat.